Yén ada uningang titiang, inggih. Kaprajnyan kawisésan Ida Hyang Betara. Wénten riki ring jagat Wirah Raja. Nénten, nénten, nénten sané nyamil pada. Tur maning Ida agelar anggén terang jana. Nika mawinan titiang dados bangkira niki. Wareg tan ada buka, tan pernah nénten ngrasayang titiang. Lap, lap, lap. Nah, jani melah lantas. Adi apa? Tebakal kau kenapa ngadu ajak mabenu rasa dini? Nah, coba Ratu. Angeto rilampah. Rewotan alu-alu. Tiba kata-kata puri majalan. Ratu, Ratu Hyang Betari, durus-durus bedaya Ratu, titiang sampun siaga, ngiring pamargin Palungguh Ratu Hyang Betari. Iya, danian repikang sedang jatuh. Oh, metulikang pertiwi mandala. Apan wusang rangsuk pisan. Iya, tanian sampun mulih palugrahan sira Hyang Dalem Prajapati. Wiji. Inggih titiang, titiang Ratu Hyang Betari. Panyeroan Palungguh Ratu. Angob-angob jati titiang ngantarin sapamedal Palungguh Ratu. Yén dados tetambayang titiang sakadi Hyang Merah, tetep mriki ring Ratu, Ratu Hyang Betari. Wari-wari sayang kuingan itu. Titiang, titiang Ratu Hyang Betari. Ayo kita tunani kalayan ring sapuwijil ibu kaya mangkin. Tetapan, tetapan titiang purun. Tuna yatna, tuna siaga, ngiring pamargan Palungguh Ratu Hyang Betari. Men, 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 kéngkén, sisian-sisian mémé ajak makejang. Oh, sayang. Para inggih dan sisian-sisian Palungguh Cokor I Ratu. Sami-sami pada kena, sami-sami pada pamitan, nénten purun taler inggih Ratu Hyang Betari. Wah, yan mangkana tuturi lampah ibunda kaya mangkin. Terus-terus ngamarga Ratu Hyang Betari. Lah, nyén mémé uling pidan kadén makatang. Sisia-sisia mémé lemah peteng tangkil. Jani masan abén wong liu pengirimané mémé sing maan boyong. Iwati, iwati sakadi baos Ratu Hyang Betari. Sarahina Ratu nggih, mrika mriki. Macecingan ring sajeroning jagat, ika mawinan Ratu. Kebetulan kal sing ngidang magending mémé mlatak. Yén nah sakéwala, yén sumput saget élingané amak bakal ngayah-ngayah ring Ida Betari, sayaga, sayaga anak. Patut-patut jati, yén sampun polih ngatur ngayah, prasida sampun jani kenak Ratu Hyang Betari sakadi baos Ratu. Sane jani dadabang pada-pada. Sawiréh wadua-wadua sisian mémé suba pada sehat. Durus, durus, margi Ratu, Hyang Betari. Pariwala, pariwala, Jaya. Titiang, titiang Ratu, Hyang Betari. Ayo, ayo, kita nada. Kakang titiang purun ring linggih Palungguh Ratu Hyang Betari. Apa marmanyanipun tumutun mangké ring batin? Tapi napi sané mangkin dadi arsa Hyang Dadi Bangsa Ratu Hyang Betari, durus paicakan titiang sampun Ratu. Oh, ayu bagia tuasipun kaya mangké. Iwati dadi sekaya, sedaging kaya Palungguh Ratu Hyang Betari, napi, napi sané mangkin harus mangkin. Apa? Sisian-sisianipun sumuyung, sumuyung bersama ngaturaken bakti ring Gusti. Ya, bakti sakadi bangsa Ratu. Sisia-sisian duén Palungguh Ratu. Panjak-panjak Palungguh Cokor Ratu tetap jana. Ingkang purun ring linggih Cokor Ratu Hyang Betari. Iya, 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 mabener, mabener, pariwara. Atur, atur, Ratu Hyang Betari, mangké, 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 kayun Palungguh Ratu. Dani, dani, pada sayaga pariwara, mémé nusupan samping bakal mapayas dani jani, sayaga, sayaga, anake dulu. Titiang, titiang, sairing Ratu, santuk Ratu, mangké jani. Nyuci laksana titiang sampun siaga, inggih, inggih. Rahina manusa, taler masang-masang sampun siaga sami Ratu, ya. Banyak mémé jegég, pariwara. Matur, matur, Ratu. Terus, terus, terus. Iya, iya, iya. Malu mémén mangkin, 75 mangkin. Patuh titiang taler kénten ngiring pamedalné Ratu, Hyang Betari. Kadén nak cepok lantang kamelé pang pindo misi lantang kekal aja. Satu kesekan kok ampun aduh luar dari biasa, puniki Ratu Hyang Betari. Tepuk tangan untuk Sekanggong itu luar biasa. Penari ngalang gesah. Wariwara sayang kuingani kocono. Titiang titiang Ratu Hyang Betari. Mara ja mémé seger jani suba sebetan. Jemak tungkat mémé malusep. Yén titiang kan jemak niki mangkin. Dija keneh Ratu. Itu wanda kauh yang kangin sing kena ubat. Nah, isi. Dia pun nasi di sini tu. Nah, pasing cocok tu nyen. Hei. Pariwara sayang kuingan. Titiang titiang Ratu. Mangen-angen tuasipun tekane mangke. Istimewa, Ratu. Napi-napi sane mawinan sakadi puniki, tios dados anak Ratu. Mula ja jelé kelawan melas, kelawan liange sing mabatas kelir. Jak énggal teka marané liang jani suba sepat. Patut-patut Ratu, wong wiwéda niki ring jagate dados pasah, dados palas Ratu, Hyang Betari. Dane ngrana yang inget tegin peminang Sri Prabu Erlangga kapin icening dane ada dini. Yawakti sakadi baos Palungguh Ratu, sane dumun wenten Prabu Erlangga. Masaya tan Palungguh Ratu. Saja, saja pariwara. Yen makudang-kudang pulang kadén ngantos buena kawalikan kawliang anak. Yakti, yakti niku mawinan sungsut kayun Palungguh Ratu Hyang Betari. Santos wayang mriki ka jagat Dirah. Niku sane paling mangkin kami kayun Palungguh Ratu Hyang Betari. Dane jani pariwara, paman anake buka mémé maka duwe rasa, tapi dia jadi tanah lah. Kau kan kau. Tapi anak yang lama jadi jangan yang Nah, tanah itu, dadakan, dadakan bebeknya. Tangkil lagi kayak Betari. Déwa, matangi, matangi, Déwa. Angayu padiya puas mangda karya mangkin. Nu Widéwa madan seger, nu séhat walafiat. Yadiastun ada dané bencana raosan mémé. Wong lamah sing teka-teka buina mirip sing dadi wong lamah lagi lamah. Jati sakadi baos Palungguh Ratu Hyang Betari. Mangkin napi tugas sisia Palungguh Ratu? Ika bisa Ratu. Duh, dene ngrana yan sing suka amuk sira, sira walunata kaya mangke. Yen sing nyak, yen sing prasta, Prabu Erlangga neket kawaduanane pang prasta. Duh, pangidih memene kapining dewa. Kene, kene, kene. Udah sejadi udah kemana jaga? Prabu Erlangga neket ka kepatihan. Pang Ida ja Iluh jani kewalesan. Kewalesan. Pang Ida ja jani Iluh kematian, ya, patih-patih. Patih. setata sayang setata. Makita kacunduk lawaning gending. Pinaka murid mémé dané paling sayang. Dané kema cening ujul. Kosétra Gandamayu. Jani-jani sira Kliang Patih Madri. Ujul Sétra Gandamayu bakal mrastayang sisian-sisiané mémé pemali menjadi tangkil. Kéto-kéto nyén tugas itu jadi tangkil ke dalem ngasta. Kang prasida nyané ja mamastiang ya Patih Madri kéto. Kata-kata sisian-sisian mémé makejang, pang nyidang ja jaga Kediri Raja banyak penyakit, kénkén ban cening mocah. Inggih, Ratu Hyang Batari, sisiané sampun sumangga, jagi margiang. Margiang tos Palungguh Ratu Hyang Batari, terus-terus makin. Yan mangkana enak itu mangku. Depan mémé, mémé bakal nyatos ini. Jangan kira-kira.